Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Pembahasan kita yaitu tentang ittihad dan hulul. Ittihad dan hulul adalah aliran-aliran dalam ilmu tasawuf. Ittihad ini adalah termasuk dalam suatu aliran yang dikatakan dengan wahdatul wujud. Wahdatul wujud ada dua. Ada yang muwahdah, ada yang mulhik. Jadi yang menyatu antara makhluk dengan khalik adalah wahdatul wujud mulhik. Wahdatul wujud yang ditolak oleh ulama-ulama tasawuf yang muktabar. Definisi daripada ittihad ini sebagaimana yang diungkapkan oleh Harun Nasution di dalam buku Filsafat Mistisisme dalam Islam adalah ittihad itu suatu tingkatan dalam tasawuf di mana seorang sufi telah merasa dirinya bersatu dengan Tuhan. Jadi ketika dia telah naik pada tingkat ma'rifah, maka ketika itu, seorang sufi tersebut, dia merasa dirinya telah menyatu dengan Tuhan. Suatu tingkatan di mana yang mencintai dan yang dicintai telah menjadi satu. Sehingga salah satu daripada mereka dapat memanggil yang satunya lagi dengan dikatakan, "Hai aku." Penyatuan diri khalik dengan diri makhluk ataupun penyatuan diri makhluk ataupun dengan diri khalik adalah ini dikatakan dengan ittihad. Jadi setelah proses panjang yaitu proses fana. Walaupun dalam proses fana ini ada beda pendapat. Ada yang mengatakan fananya ruhaniyah seseorang sehingga ia telah menyatu dengan zat yang mulia Allah Subhanahu wa taala. Ada yang mengatakan diri orang tersebut yang fana. Ini definisi daripada ittihad. Kemudian pencetus aliran ittihad dalam ilmu tasawuf adalah Abu Yazid Al-Bustami. Nama lengkap daripada beliau adalah Taifur Ibnu Isa Ibnu Sarusyan. Dia berasal dari Bustam. Kakeknya Sarusyan sebelum masuk Islam adalah seorang pemeluk agama Majusi. Yang selanjutnya masuk Islam. Abu Yazid meninggal ada dua versi. Satu versi mengatakan beliau meninggal pada tahun 261 Hijrah. Dan pada versi yang lain, beliau meninggal pada tahun 264 Hijriah. Ini sebagaimana yang dikatakan oleh Badawi dalam kitab Syatahat Al-Sufiyah. Proses seorang sufi agar sampai kepada tingkat ittihad menurut mereka adalah seorang sufi itu harus sampai pada tahap fana dan baka. Fana di sini berarti hancur, sirna dan lenyap. Sedangkan baka adalah keadaan dari suatu yang tidak berakhir. Maka untuk sampai kepada tahap fana, seorang sufi itu harus memiliki 4. Yang pertama, al-suk, yang kedua al-syatahat, yang ketiga zawal al-hujab, yang keempat ghalbat al-syuhud. 4 tingkat seseorang, maka dia telah sampai kepada tingkat fana. Al-suk ataupun al-sukar. Al-sukar ini adalah didahului oleh fase ghaibah, fase hilang,
yaitu keadaan pertengahan antara hub dan fana, antara cinta dan fana. Al-sukkar tidak bisa dicapai kecuali orang-orang yang dalam keadaan mencintai, mawajid. Ketika dia cintanya melebihi kepada khalik, melebihi kepada cintanya kepada sesuatu, maka ketika itu dia telah sampai pada tingkat al-suk. Ini sebagaimana yang dijelaskan oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah di dalam kitab Raudah Al-Muhbin wa Nuzat Al-Mustaqin. Kemudian yang kedua, al-syatahat. Al-syatahat adalah gerakan, yaitu gerakan rahasia dari orang yang sangat cinta lalu mengeluarkan ungkapan-ungkapan yang aneh bagi pendengarnya, sehingga tidak ada orang yang dapat memahami ungkapan itu kecuali orang yang diberikan kemuliaan dan pemahaman yang luas. Ini juga menurut penjelasan daripada Ibnu Qayyim. Kemudian fase yang ketiga, zawal al-hujab. Zawal al-hujab adalah suatu keadaan seorang sufi tidak ada lagi yang diinginkan kecuali Allah. Yang terakhir, ghalbat al-syuhud. Ghalbat al-syuhud ini merupakan tempat di atas tempat. Maudhi' ala maudhi'. Dan waktu di atas waktu. Di sini tidak lagi menanyakan kenapa dan bagaimana. Hal ini terjadi ketika perasaan, kesadaran, dan penyaksian seorang sufi sampai kepada puncak fana. Lalu dia lupa dirinya dan tidak ada selain Allah. Sekiranya ditanya dari mana dan hendak ke mana, tidak ada jawaban kecuali Allah. Kamu datang dari mana? Allah jawabannya. Siapa kamu? Allah jawabannya. Inilah tingkat fana yang dimaksud. Seorang sufi tidak lagi melihat dirinya. Tingkat ghalbat asyhud adalah tingkat yang sangat tinggi sehingga seorang sufi pada ketika itu dia tidak pernah merasakan, tidak pernah menganggap, tidak ada tergores dalam dirinya bahwa dirinya masih ada. Segala sesuatunya adalah dia dan Tuhan. Ungkapan Abu Yazid Al-Bustami tentang kefanaan dan penyatuannya dengan kekasihnya memang terasa berlebihan. Antara lain sebagaimana ucapan yang ganjil. Apa yang diungkapkan oleh Abu Yazid? Aku ini Allah. Tidak ada Tuhan kecuali aku, kata beliau. Maka sembahlah aku. Katanya pula, betapa sucinya aku. Betapa besarnya aku. Aku keluar dari Abu Yazidku, seperti halnya ular keluar daripada kulitnya. Dan pandanganku pun terbuka. Dan ternyata sang pencinta yang dicinta. Dan cinta adalah satu, sebab manusia itu dalam alam penyatuan adalah satu. Ini sebagaimana yang diungkapkan oleh Fariduddin Al-Athar. Jadi ketika terjadi penyatuan antara khalik dengan makhluk, antara makhluk dengan khalik, sehingga aku adalah Tuhan, Tuhan adalah aku. Ini adalah pemahaman ittihad, pemahaman wahdatul wujud mulhik daripada Abu Yazid Al-Bustami. Karena beliau menganggap bahwa fananya seorang sufi, fananya seseorang, maka dia telah menyatu dengan Tuhannya. Seperti ungkapan yang diungkapkan oleh seorang ketika datang seorang tamu di rumah. Ketika ditanyakan, siapa di dalam? Maka tidak ada jawaban. Ketika ditanyakan, aku di dalam dan aku di luar, maka ketika itu ia menjawab, aku ada di dalam dan aku ada di luar.
yang perlu diingat, yang perlu digarisbawahi, fana itu adalah sifatnya makhluk. Sedangkan baka itu merupakan sifatnya khalik. Jadi sungguh berlebihan ketika mengatakan makhluk itu telah baka sepertinya baka khalik, karena khalik itu berselahan dengan makhluk. Laisa kamislihi syai'un. Maka sesuatu yang fana, makhluk adalah fana, maka ketika itu dia tidak pernah menyatu dengan yang baka, dengan yang qadim, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Junaid al-Baghdadi mengatakan di dalam kitab Al-Saraj Al-Tusi halaman 479, Abu Yazid sekalipun agung kondisinya dan tinggi isyaratnya, tidaklah keluar dari kondisi permulaannya. Dan darinya belum pernah aku mendengar sepatah kata pun yang menunjukkan pada kesempurnaan dan akhir. Jadi Imam Junaid al-Baghdadi mengatakan yang bahawa Abu Yazid itu tetap makhluk. Dia tetap sesuatu yang dijadikan. Berbeda dengan Allah Subhanahu wa taala, berbeda dengan khalik. Khalik adalah qidam, la awwala lahu. Sedangkan Abu Yazid adalah baharu, iaitu diawali oleh sesuatu. Ketika beliau belum ada, maka didahului oleh Adam, oleh tiada. Menurut Abu Al-Wafa, pendapat Junaid ini mempunyai makna bahawa Al-Bustami termasuk para sufi yang tidak bisa mengendalikan diri, serta orang yang tunduk pada intuisi. Dengan sendirinya, hal itu membuat mereka tetap dalam keadaan permulaan dan tidak bisa menjadi panutan bagi sufi-sufi lainnya. Ini juga termaktub dalam Al-Sirat At-Tusi halaman 479. Jadi Al-Wafa mengatakan bahawa Abu Yazid itu tetap makhluk dan dia pada makam makhluk. Dia tidak akan pernah menjadi naik kepada makam khalik, tidak. Jadi fananya yang dijelaskan oleh Abu Yazid bahawa penyatuan antara makhluk dan khalik ini ditentang oleh Imam Junaid al-Baghdadi dan Abu Wafa, sebagaimana termaktub dalam kitab Al-Sarat Al-Tusi halaman 479. Ini yang dikatakan dengan ittihad. Yang kedua, hulul. Hulul adalah kata berasal dari halla, yahulu hululan. Kata ini memiliki arti menempati, mistis, berinkarnasi. Ini sebagaimana pengertian menurut Ensiklopedi Islam. Hulul juga bermakna bahawa penitisan Tuhan ke makhluk atau benda. Ini sebagaimana termaktub dalam buku Sejarah Hitam Tasawuf, yaitu Ihsan Ilahi Dhahir. Secara harfiah, hulul mengandung arti bahawa Tuhan mengambil tempat dalam tubuh manusia tertentu yang telah lenyap sifat kemanusiaannya melalui fana. Ini sebagaimana termaktub dalam kitab Al-Falasafah As-Sufiyah fi Al-Islam Abdul Qadir Mahmud. Jadi beliau mengatakan bahawa hulul ketika Tuhan mengambil tempat pada makhluk, yang makhluk tersebut telah sampai kepada tingkat fana seperti yang dijelaskan pada ittihad. Abu Nasir Al-Tusi mengatakan bahawa hulul adalah faham yang mengatakan bahawa Tuhan memilih tubuh-tubuh manusia tertentu untuk mengambil tempat di dalamnya setelah sifat-sifat kemanusiaan yang ada dalam tubuh itu dilenyapkan. Ini termaktub dalam kitab Al-Luma. Jadi Abu Nasir mengatakan bahawa makna hulul itu adalah ketika khalik mengambil tempat di dalam makhluk.
Al-Hallaj adalah ulama tasawuf yang pertama sekali mencetus konsep hulul. Ia berpendapat bahawa Allah mempunyai dua sifat dasar, iaitu ketuhanan dan kemanusiaan. Ada sifat lahud, ada sifat nasud. Lahud adalah sifat ketuhanan, adapun sifat ilahiyah, nasud adalah sifat manusia. Teori ini dapat dilihat dalam buku yang berjudul At-Tawasin. Ini sebagaimana diungkapkan oleh Harun Nasution di dalam buku Filsafat dan Mistisme dalam Islam. Jadi, pencetus hulul adalah Al-Hallaj. Jadi, Al-Hallaj ini mengatakan bahawa Tuhan ada dua sifat dasar. Ada sifat ketuhanan, iaitu sifat ilahiyah. Ada sifat An-Nasud, iaitu kemanusiaan. Kalangan ahli sufi berbeza pendapat dalam menyikapi fenomena Al-Hallaj. Ada yang pro dan ada yang kontra. Yang pro antaranya adalah Abul Abad bin Atta, Abu Abdullah Muhammad Khafif, Abul Qasim Al-Junaid, dan Ibrahim Nasru Abazi. Ini kalangan-kalangan yang mendukung bahawa hulul itu benar. Sedangkan yang kontra antaranya adalah seperti Junaid Al-Baghdadi, Abul Husin An-Nuri, Amar Al-Makki, Abu Bakir Al-Fuati. Ini sebagaimana yang termaktub dalam kitab Akhbar Al-Hallaj, yaitu karangan Ali Ibnu Anjab Al-Sal. Maka inilah dua aliran dalam tasawuf, aliran ittihad dan aliran hulul. Aliran ittihad dipelopori oleh Abu Yazid Al-Bustami, aliran hulul dipelopori oleh Al-Hallaj. Kedua aliran tersebut bertentangan dengan ulama muktabar dalam tasawuf, yaitu Imam Junaid Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Maka oleh karena demikian, sebagai pengetahuan bagi kita bahawa ada aliran yang mengatakan dirinya ittihad dan hulul, yaitu penyatuan Khalik dengan makhluk setelah proses fana. Ini sebagai pengetahuan. Sedangkan hakikat kita bertasawuf adalah kembali kepada bagaimana tasawufnya Imam Junaid Al-Baghdadi dan bagaimana tasawufnya Imam Al-Ghazali. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.